bachorire abarai abarachikobara asegeka kiemyaka 3 erebosio gento babaganirie kubwatirana n'abonchoreri erio koreta amagendero nabegokinia obonchoreria ase chireyo tigategora boti oru natwariganire no muri kyoito Sara Nyarangi Ntita 2021-22-23 Aigana sechiro ya Mosocho abwaso bachori wakoreka kubachora barai bechiro asegeka kimyaka 3 erebosio elio kubarana kubaletera monchorelio ase chireyo egotoka ase eward ya Bugusero ase bunge ya Kitutu cha South abwase ababwatani au baikirana buna akwenekia umudirector bwechichiro ase county ya Kisii Zakari Mose egento gyatoleta ekenene nga no gochora abarai ichi kona bali gotebari Kisii County Trade and Markets Act ya 2015 kakire chiro nenyare gotwara abarai gasi yabarai no kubwatira ne serikali koleta magendero igo asiri tukoria rero twachaka process mapema yo wakchikura mambisa 2 twacha gukora chinsa 8 na litwasieka twange yakobara bakaolisa machebere twanyare konyara konyora barai n'abantu ba Mosocho n'abaya kikyagere gento bangokiri arakore chikula sana lakini aba bacha bange nando babwato morembe igonga twanyora 70% asantu bakachikula so bali beligeti na tunashukuru sana komite yachorwa bolo mochi kubwatira no mochi kwa bunengasi ya serikali n'abana biashara Nigo omo MCA bwe ward yo Vincent Abuga akira bonchirya bwombuya mono asogwikiranyo bochori bwarenge no molembe asalire ire yo guchakubwaterana na barabwo asokwenekia buna obairo bokonyi boli baganetie integete kwegena nga wetera yare moro kirito boli yarero ainti na go kiringa bantu ngura na bantu banganjite na bari kwezi nga mogore mwage chikura senjerengia mwage chikura somorembe ande mwayikiraniri alitwanyare kuko batongwa ondagete kweraniri yabo bisaba Kisii County Government bakora no director ito ngambi ya mono omwayi gweta yare nabari kwese tinka batebye bochori gwechiro ya Mosocho ngamboga neri naende mugakora bwangu Zakari Omayo no munyakirogo bwechireyo yochorwa litukolia rero asata bisomo goko yena goteba buna mbachikubwaterana na bali bonsi bachorwa asokwenekia bune chireyo ngo kinere kebonchorolia igompuira neriam piamu asero liwa bande exercise kiaga jagete patake kiro ande nago kiwe esinyo kwenye gasi ya para kannegia taruchi musaliwo ndenzi taruchi videos ngotokera ningambia akorana nyasaye nari gamai abana biashara ba Mosocho bose nabamenyi bamete Mosocho kubatira nasigasi batoire motachingu naende moba bantu abororo no mwabira abororo sikira rero twakorwa mu kibiri tubatira sigipindi murado ekimyaka 3 turakora gasi muragani tukora liambi yamono asengecho ichitiro mwasaiti kwera mona intuga boniga county ya Kisii omuwa into Simbarat muri ngambi yamona asengecho yokolete program yeye yokora bocho bowe chore ndika abanyene mutari bochore ase bali bale no balema na barabuo mpatigire magega ase mausa mose oyole no balema achorwa achikotenenera abantu bale no balema ase chireyo ninge kumaka rasubonge nabiri aira ni yamono na yamono itakuwa abonchoreria nigo batabisomo gokobo asibagani okubwaterana gati ya serikali ya county ya Kisii na boiga bonchoreria ase chireyo ya Mosocho eliokoreta ogokina ase bale Bwana ngokire sana asenjera twachorira abantu baitabaya abo chigotora abo matuka ya twabaire yenye myaka 3 batakorere gasi ngiya ende togenderere mo pare biashara buya botohere rugo ende to babanta baya butambe buna